Bɛl kuk lɔ ŋot, ŋot ɛ kui̱. Ni yio̱k guic ni ŋot ɛ kui̱ kɛ la. Ɛn ŋa̱c ni dɔ̱ŋ ɛ kɛn ni kä cɛ gula kɛn. So guic yɛ bumɛ. Mɛn kamä ti gaw. Guic kɛɛt. Döl ŋot ɛ kɛn an ben thi̱n. Kɛ ŋot piny. Mi cɛ kulɛ gɔaa ci ben cam kulɛ ciɛk. Na kulɛ ben. But yiër ma tëë kɛn kiɛn tëë gak. Ti̱ti̱. Jɔy kɛn gɔaa. Guic. Ay, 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 ka Kuɔth cɛ rɛ mɛn diɛn. Dee ran luaŋ ko, ɛlɛ mi ŋa̱t dee thɛn mi. Ca kɔl pan dee nyɛ pan. Nɛ yiër. Nakä ni tɔr mi. Tɔr Madiŋ, tɔr dit lɔŋ, serious. An a jɛn ni wal. Wow. Beautiful long, you see. Very beautiful. Wow, long, long. Well, tini kä duɔ bany riɛl. Look, too much. Jal mi tete. Mi yɛn anda. Bay Peter. Jal kɔr di thirwil. Yep. Oh. Jal mi dit. Wini kä jɛ kɔ. Tabne kɔ du yɛr gɔmɛ kä bany riɛl. So after that, then bi nɛ kulɛ wä. Mi ca ni gɛr yɛ wä riɛk yɛ bi nɛ kulɛ wä kui̱ yiër. Wä ra kui̱ yiër bi nɛ kam ji̱ kɔw. Kɛn wi̱i̱ kiɛɛr bi nɛ kulɛ wä jäl. Then yɛ mi ci ni cop tɔm mi kä ji̱ kɔw dɔ̱ŋ dee kulɛ tekɛ ba jɛ kiɛ mi thilɛ ba jɛ dɔ̱ŋ ni jäl cop bä. Ku different. So it's very painful, you know. Yeah, reason wä ni kɛ jɛ. Naŋ ni student kä practice. Kɛ lat kumɛ. So this is what I should say. Diɛ liŋ in jɔwdɛ la mi cuc dɛ. Yes, of course, I'm painting, seriously. Come on. All right. So, homeboy, dɛ nɔ wee ni kä wan thua. Ma ca cu wɛr dɛ puc ma. Diɛ ba wɛr dɛ. Wɛ na dɛk lɔ. Jɛn. Jal ni kam cieŋ dɛ ba. Cieŋ cɛ wä gi. Mi nɛ nɛ bi nɛ cieŋ. Too much, huh? So. Bɛj. Bɛj mi cu gi. Gua, thank you. Jɛn an tuɔk ban lo̱c jɛ gui̱ yiër gua. All right.